Nakalaya, oh. Oh, mangwalang aya. Karakalo. Ayan. Ay, day Bernie ka rin, ah. Mangwayang aya. Yan, yan, chingwe. May nga paras kami keni, cho kami baryo. Ayan, oh. Aya nga nini, oh. Aya, aya. Hangga ka rin. Wareta-reta nga anak ka rin, oh. Mangwala rin aya. Pamisalida ka, no. Lag, kung pia ka dalam ken, puta tinubingan ken. Ay, numpisa ko po ngaya. Kaya mo ka kayo mo, barakal. Nang karakal. Areni po. Ay, tawa may itong niyang kahit tagikwada, tiklis. Something. Santing kenyo. Oh, cho kami baryo. Ay, taka rin yung bundok karayat. Yan mo hikwa ng Bernie, oh. Oh, karakal na na. Kureta ba wala rin gugaya kahit pabisalida ka dyan palengke. Kaya ka rin bale-bale, de. Wapi naman sayang, oh, karakal. Kureta tamisawa ka rin, ah. Baka yung pamisalikan niyang karela, pupalarin kin. Mga alam nila pupagin, yung lagi. Ay, chingwe, oh. Pakit mo yung kaya kakarakal, oh. Just tayo, mother. Favorite Oh. na naman ini. Karakaling ikwada, oh. Ay, dahat pa. Ay, ning sa ken me. May palabas kami, muikit mi nga yan, ang karakal. Sayang. May chingwe, oh. May patakla neket, oh. Barakal. Punta ko, Kenny. Numpisa ko ngaya. Unlimited. Ewan ka nung papunta dyan, no? Makabisalin nito. Ay po, punta lang niya po yung barangay Bangko. Bakas po, ayun. Taga kami dap-dap. Wah, kami San Pedro, ilab kay Lourdes. Ila Lourdes, kami San Pedro. Guys, hanggang mapali, mga kaming aya. Kenny, oh. Ang karakal. May kapos na kaya ako yung kinuha na rin po. Dengamot. Oh, ay nagdadala ng Bernie, oh. Oh. Uy, tayo, ngikwana. Ay, chingwe, oh. Oh, tara na. O, gisa na tayan. Sa baka tayo po yung wala. Ako mananamat akit mata. Pwede ka pumagin. Ating baka ka rin, oh. Ay, ito, oh. Chuya ka rin ng baka. Balo ka rin kuma. Salawaan ko. Karakal kasi eh. Orende sa keno. Santeng niya. Pag makanya na oras masanting keni. Ureta naman kahit ito. Kahit lata retang ka rin. Poultry latang manok. Ay, ako ba na lang poultry dito. O, nino pasalwan mo kanyang kaya ayam? Ditong tao pa, kaya ba? Pamyemo mo pa. Pamisali mo, ne? O, sige na. Bye-bye. O, bye-bye kayo. Bye-bye. Masaya ita kasi nakalyaya.